Assalamualaikum. Hari ini saya akan membuat resep minuman herbal untuk meredakan batuk. Di sini saya ada 2 buah batang serai. Buah batang serai, ada jeruk nipis. Kalau tidak ada jeruk nipis bisa juga memakai jeruk lemon. Ada madu. Nah, ini sudah ada air putih hangat atau panas juga boleh. Ini sudah saya potong-potong serainya, sudah dicuci, dipotong-potong, lalu kita masukkan ke air hangat. Karena ini airnya sudah hangat, saya tuangkan madu 1 sendok saja. Kita